So ang pakiana yan kay ano nga nagkakasakit itong tao, kay ano nga nakakamatay itong virus, ini nga coronavirus. Okay. Kung pakasulod din kung ang droplet aton niya nahinggop, masulod nga dito aton irong ngadto iton trachea tapos ngadto itong bronchos dito aton lungs. So, makadto iton alveoli. So, let's take a section of this alveoli. Amoy nito alveolus. Okay? Ini an example han alveolus. Okay? An alveolus is made up of two different kind of cells. And type 1 pneumocyte cell, ang trabahohan type 1 pneumocyte and gas exchange. May dadi capillary. Ini nga capillary, I'll use red for the blood vessel. Ini nga capillary magi-exchange an oxygen from an O2 from the alveolus masakob nga diha capillary, tapos ang CO2 liwat magawas di diha capillary masakob na diha alveolus. Amo ini ang trabahohan pneumocyte type 1 na cell, gas exchange. Okay? Now there is another type 2 na pneumocyte. Ang iya liwat trabaho ini nga type 2 pneumocyte paghimuhin surfactant. Ano ang gamit ng surfactant? To reduce surface tension. Para diri kay ini naluboy ya. Okay? Pag nag-inhale kita, naluboy ya. Pag nag-exhale kita, na-deflate hiya. Na-deflate. Diba? So, para diri, kapag deflate niya, diri ya magdudukot hasakob ang mga aniya surfaces hasakob, kinahanglan hin surfactant. Okay? Para pag ginhawaliwat naton, pag inhale naton, madali lahiya nga malubo. Kay may ada surfactant. Now, ini nga coronavirus, pagsulod niya, ang iya kakadtuan, amo ang type 2 na pneumocyte. Kay ang iya S na spike is nakahurmahiya dito hini nga cell. An pneumocyte type 2 is a susceptible cell ngan willing cell hiya nga pasudlon ini. So pagkasulod niya, if this is the cell, this is a epithelial cell. Pagkasulod niya, may daniya active site, tamang-tama niya
aniya corona, aniya lock, aniya key. So it gives a signal to the cell na pasudlo niya. By process of endocytosis, ini nga virus, ini masugad nga din. So, pag naano lock, ini ang virus, then, makakasulod diya, masugad diya nga din. So endocytosis. So, adi na hiya sakop. Nakasakop na hiya. Ini nga coronavirus. Okay? Once nakasakop na hiya, i-release na niya ang iya genetic material. Ngadto hiton nucleus. So, nucleus, gin-release niya ang genetic material. Two things will happen. By using the RNA, dependent RNA polymerase, ini nga iya genetic material i-replicate. So i-replicate ang nucleus. Okay? Using the ang sulod niya hini nga virus may ada ang non-structural protein nga replicase. And replicase will signal ang nucleus to replicate ini nga genetic material. So naka-replicate na. Then an mRNA, there is an mRNA din hini nga cell, an iya mRNA will copy it kukopyahon niya ini. Remember an aton biochemistry, ikakopy niya an ining genetic material using the transcription factor. Ano sa dinhing non-structural protein is a transcription factor that will signal the mRNA to copy this genetic material. So, ano ini nga genetic material? Amo ini ang mga proteins. So, ang mRNA kukopyahon ini, tapos magawas ini nga copy nga RNA makadto ha ribosome. Ang ribosome hini nga ribosome of this cell. Pagsulod nga tohan ribosome, itra-translate ang ginkopya nga han mRNA. So, ano ang iya ginkopya? Amo ang mga non-structural protein. An replicase, an transcription factor, replicase, tapos an RNA dependent RNA polymerase. So these are the mga structures. Tapos ang capsid. Okay? Kay naka amo an code to make the protein. Ini nga mga protein. So aadi na ang genetic, ang ginkopyahan nucleus, ginkopya ini nga genetic code.
may adanira signal. This will receive a signal nga ini nga usang nga genetic material ang capsid makadto ini nga mga non-structural proteins. Magre-reconstruct hira, mahihimo hiya nga usa nga virus. Coronavirus. Okay? So, kumpira ini nga kopya, hundreds amo gihap an mga capsid an mga non-structural proteins amo gihap an ira nahimo. So, damo na ini nga mga viruses nga nahimo sa sakop. So, magawas ini once na na-form na hiya as another virus, magawas siya by budding. Masulod yan ani. Tapos, makakagawas na iya. Ini nga virus. So, once makagawas ini, hasel, pag ubo niya, makakagawas na ini nga cell, ay ini nga virus, halawas ang tao nga infected para liwat maka-infect han iba nga tao. Okay? Now, what happens to the cell? Tungod kay na-damage siya, may ada magsisignal ini nga cell nga may ada may ada mga foreign body din iya sakop. What do you call this? Ang mga specific inflammatory mediators, magkakamayada aksyon. Kasi ani ang blood vessel. Ini nga cell mahataghin message nga na-damage siya. So, an specific inflammatory mediators magawas dinhi ha blood vessel. Ano ini? Ang mga cytokines. Interleukin 1 ngan interleukin 6. Mga cytokines nila. May daliwat ang grow alpha. Usa gihap ini nga chemokines. So, amo ini an inflammatory mediator. An effect niya an mga endothelial cells nga naglaline din han blood vessel, han capillary, magko-contract. So, once mag-contract ang ini nga mga cells, so, let's say, amoy niya, normally, amoy itong cell. Pag nag-contract iya, maguruguti iya. So, ini, maguti. Ini, maguti. So, nagkakamayada space. Nagkakamayada space ang mga endothelial cells dinhi han capillary. So, what happens? Ang fluid dinhi kasakob makakagawas. Ang fluid.
time na liwat. Anyway, makagawas ini nga mga fluid. Ano ang matatabo kung ang mga fluid magawas na nga ni iamoy ni an alveolus. So magkakamay fluid din hi, fluid. Intracellular space in between the alveolus and the capillary. So ang iba nga fluid, makakasakob nga diha alveolus. Ang iba aanhi ang tubig, ang fluid. So ano ang effect ito niya? Ang effect ng tubig, ipupush ini nga alveolus, di ba? May ada pressure. Kung ma-inhale hiya, di rin na makaka-expand maupay ang alveolus. Kaya may dana din hi tubig. And remember, an affected nga cell, an type 2 nga pneumocyte that makes the surfactant. So, ang natatabo, nagiging increased na ang surface tension hasakob alveolus. So, kukurian na yan pag ginhawa ini nga tao. Kay naguruguti na ang nakakasulod nga hangin. Tungod din may signal na liwat nga masulod na ang mga neutrophils nganhan macrophages. Neutrophils ngan macrophages. Ano ang re-release sa neutrophils? Mga C-reactive proteins. Proteases, mga protease. Nga para makaon ang ini nga virus. May ada mamamatay niya nga virus, pero ang problema pati ang mga type 1 nga pneumocyte nga ng type 2 pneumocyte iya madadamage. So kung na-damage ang type 1, remember ang type 1 amo ang gas exchange. So di rin na makaka-exchange in normal ang carbon dioxide nga ng oxygen. Tapos pati ang type 2 mas nadadamage. So nag-i-increase na liwat ang surface tension. So the more na kinukurian na pag ginhawa ang tao. So ang natatabo amo na ang condition nga acute respiratory distress syndrome, ARDS na. Labored na niya breathing. Kaya kinahanglan niya i-force ini nga para mag-expand, para makasulod ang hangin. Do you follow? Kung just ask me questions later. Okay? You can type in our group chat and kung may dani yung question. So, amo ini ang nagiging problema. Now, ini nga mga CRP and C-reactive proteins ng mga protease will go also to the central nervous system through the blood
makakakadto ha hypothalamus. Hypothalamus. Ang effect nito ay ang hypothalamus, igre-reset ang temperature, body temperature. So, from 37, magiging 38 degrees centigrade. So, ano ang effect? Fever. So, nagkakamay-ada hiya fever. Okay? Tungod kay, remember, ang exchange, ang gas exchange na damage, so, nagkakamay-ada hypoxemia. Hypoxemia. So, kung may ada hypoxemia, magsisignal ining an hypoxemia, magsisignal nga diha heart na i-double aniya pump kay kulang na ang nasulod nga hangin. Remember, ang hangin, ang oxygen is brought about by an vehicle is the RBC, add to blood. So, para madugangan ang hangin, ang oxygen, kinahanglan mag-double pump ang blood, ang heart, para mas madurudamo nga dugo ang makadto lungs. So, ano sa nga symptom niya, may the fever, may ada tachycardia. Of course, nakalimutan ko kanina, tungod kay labor da niya breathing, may ada niya dyspnea. Tapos, tungod nga ang mga nagkamamagtay na ang mga cells nga nag-slouch, ang type 1, type 2, tapos ang mga debris, ang mga cells, dinhi, nagkakamay-ada consolidation. So, consolidation. Pag may da consolidation, an effect, itra-try ini nga igawas. So, maubo na. So, mayada na productive cough. So, uubuhon na, mag-uubuhi, aton response is maubo kita para we'll try to expel out ini nga mga debris and mucus. So, nagiging productive na ang cough. Before, non-productive ang cough, nagkakamay-ada pala damage and type 1 nga cell. Yan yung usay. So, amoy ni ang presenting signs and symptoms may ada coronavirus. Kay ano nga may da fever, kay gire-reset ang thermostat, hypothalamus, tungod kay ang mga chemoreceptors. Ang tachycardia, tungod kay kinahanglan dumamo ang blood supply, ang RBC, nga magdadarahin oxygen nga diha lungs.
um, an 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 iba nga mga cells kay may dala kita hypoxemia, kinahanglan masuplayan hin oxygen ang mga cells other than the cells in the lungs nga diha brain and muscles. So kinahanglan magdouble an blood circulation. So may ada tachycardia. Tungod kay na-press na hiya an may dana edema, nagkakamay ada edema dinhi in between an alveolus, tapos nakokompress siya diri na damo ang hangin nga nakakasulod, ang oxygen nga nakakasulod, so kinukuryan niya pag ginawa. So para magdo-double na gihap ani respiratory rate. So an RR respiratory rate will be increased respiratory rate. Tapos kukuryan niya pag ginawa labored breathing. Para la masudlan hinhangin ang taading alveolus nga na pre-press han fluid nga gumawas dinhi wall han capillary. Kay ano nga nakagawas ang tubig ang fluid sa capillary kay nag-contract ang mga aniya wall, nagkamay ada dilatation aniya wall, so nakaka-escape ang fluid nga naka-aada in between the alveolus and the capillary intercellular space nga nanibaliwat nga fluid nakasakob ngadto hining alveolus. And then ang mga nag-slouts nga mga debris and cellular debris nagko-consolidate, so nag-stimulate nga try nga maigawas ang ining mucus, mga materials, dead materials, amo ito nga may ada productive cough. Okay, kanina pa na akong timer, so stop ko na yun na.